harinya hujan. Jadi saya mau survei gitu ya, mau cari tempat buat solo camping lagi. Jadi mau coba ganti suasana. Kalau kemarin naik ke bukit itu ke puncak, jadi ini coba cari yang sungai udah, terus kemarin ke bukit, terus nextnya kan harus sungai lagi nih atau yang ada airnya. Jadi nyari ke daerah bendungan gitu, daerah Riam kanan. Tapi pas survei harinya hujan. Dan saya bawa pancingan. Karena kayaknya spot buat mancing juga bagus di sini. Terus kocaknya, karena lihat ramalan cuaca bagus kan, jadi nggak prepare apa-apa. Saya nggak bawa playset atau apa gitu buat berlindung. Nah ini lumayan deras, jadi tadi pakai ponco aja, pakai jas hujan di sini buat perlindungan sementara gitu ya. Semoga teduh. Karena saya mau mancing, nyari ikan, terus bikin api buat bakar. Ya semoga masih bisa mendapatkan dedaunan yang kering atau ranting gitu buat bikin api nanti. Betul dulu.
jadi hujan banget dan udah basah. Jadi hujannya ini nggak berhenti, makin tambah deras gitu. Jadi kita basah-basahan aja lah. Pelajaran ya, namanya alam kan nggak bisa ditebak. Jadi kalau misalkan walaupun tuh mau survei atau apa ya, nggak ada salahnya buat bawa playseat lah minimal, biar bisa bikin shelter kayak gini. Darurat bikin shelter dan hujan, tapi tetap basah. Kita nikmatin aja dulu ikan bakarnya, baru nanti kita pulang saja. Udah basah soalnya. Enak guys.